Lo chen que vos parle. Après que la plòia d'auratge e après que lo Renat Brossilhon fuguèt partit en sa crubèrta a la chèrcha d'una retirada per la nuèch, dos pitits dròlles dau borg, lo Jan-Pau Gantelha, qu'es lo pitit filh de la Nenina, e lo Silvan l'Auvernhat, pitit nebot de Sant Felip, se raletavan lo long d'un plais, en sacant un lampichon e una boitia de consèrva voida. Mas quò èra pas lo diable. Tres quarts d'ora de chaça intensiva avián pas pogut arribar a furnir una dotzena de cagolhas. Donc, l'obratge fuguèt escrit per Jean Ganhaire. Jean Ganhaire es un autor dau Perigòrd, escrit en lenga lemosina, una lenga qu'es pas ma lenga perque parle pas la lenga avant de l'aprene, mas demòre a Gibrantòme, donc a quauques quilomètres d'aquí. Ai escrit un fum de libres, ai escrit dau policier, dau libre fantastic, e tanben de la novèla, de la novèla coma aquela aquí. Qu'es de la cronica, qu'es una seria de novèlas cortas, aisada de legir, enfin, ieu aime plan, perque se presentan coma de la nhòrla, e la nhòrla son famosas en Perigòrd. Quò s'adreça, crese que quò s'adreça au taulier, au taulier de lenga, e qu'es dins lo taulier qu'ai descrubèrt quela cronica. E avant aviá legit dins un taulier tanben un autre libre, Lo brave jorn de la Perdilhòta, qu'es un pauc mai long. Lo vocabulaire es riche, mas aisat, e qu'es plan bèl. L'ai chausit perque queu libreton s'empòrta pertot. Dins la pòcha, e podèm rire quasiment a chada pagina, qu'es la rason per laquala l'ai chausit.